Lamsogu joto khapangni lukurokno Nong roni tui denung. chini okra chakra nana chusu song salangmani kok tongo nok nukhungo jungjal hayakeba bial kalai tongmani jorao nini ganao kathar bu khabai phaine basa phaine borok nongkha nini kubui tei kathar kiching kubui hamkrai nai nei borok mo haikenu tabuk o lockdown ni jorao tiprasha kami kami o belaikhe jungjal tai bial kalai tongmani jora lai thangnai jora rogo kwbangma political bodol ni neta mantri rok haiya keba kwbangma borok kotor kolok rok kok kotor bu salaikya hamkrai ni kok rok bu salaikya phiaba tabuk ni o kubui bial kalai tongmani jorao sabo kaibusuk agogoi phaika chini tiprasha lukuni hamkrai ni bagai tabuk sini tiprasha lukurok srai srai ke saoimani tongka yago political power tongke siminu dofa hamkrai ni samung khaimano hinine wansungmani amo kubui wansungmaya hinine hainu hai suno srai srai ke phunungi rekha mokol bai thangbai chini haste tiprani bubagra Maharaja Pradut Manikko tai bini tipra muthani adong song bubagrani nahar mung tongmani tipra sato phano khansa khai naithok tei kusugo tisanani chini bubagrani nahar mung no borom reui tipra muthani adong song tei haste tiprani juda juda kamini kha kaham tai tiprasha hamkrai no wansунgnai lukurok agogoi phailaika bialok laijak tiprasha lukurok no chubanani bagai mo haikenu tinini salo sung nugui mankha Shanti Bazar sub division ni Bogapha block ni Onuram Parao 65 hayakeba 65 poribar tiprasha bialok laijak lukurongni thani chubachu mai mairong muithai tlangai thanglaimani tipra muthani adong songno hingke phaidi sung tabuk khanai neleinai haste tipra muthani khoroksa adong borom ganang David Murasing tamo kok kajarkha sini tipra salukurongni thani bonokari tinini chubachu bagjakmani bubu amjairogo bagjakha bonobusung kisa khanai neleinai belai belai ke hambai chini tipramotha continuously je lockdown upni simi chini tiprasarokno hataro tongoi mase manung yangai jengjalak laijak tei hasugo salbrungno samung tango ti sarigo a samung tangmani ajemani baino sao omake katenai gobang manukungno thakflaiaboi chini volunteers tei chini leaders rok subasu khailai tongo on spot thangai dinibo amohaino Bogapha Shanti Bazar area ni Onoram Kamiwo tei Omorpur block ni under Kurma tei Moduthang village tei Ompi block ni under Sinai Kami omohai jagarogo जों subasu khailai tongo tei bang sanani mosongo takuk tei bukurok जों omohai keno जों কোনো পার্টি কোনো নীতি কোনো জমাতিয়া দেবরমা কল এরিয়া আহাই মুরাসিং আহাই হিনলাইয়াবই जों যত্ন তাবক টিপ্রা সাঙ্গই কোনো পার্টি হিনিয়াবই টিপ্রা আঙ্গই जों তাবক ফাইদে ইয়াক বাই ইয়াক রমই থানসা খ্লাইনাই অজে जों জালনি জরানো जों কাতেरै রহরনানি বাঙ্গই বালখে जों ইয়াক বাই ইয়াক রমই বুবাগ্রা যে অবক মানে থানসা ও থানসানো जों কপ্লাই খ্লাইনাই tei coronavirus no se mesen nai o kogno no norno tini narna bagai belai belai khani hamjakma tei choban sibai yafarei kok sahar jaw hambai Nong tiyo ro phaimani mane tuma boma haini bagai ma phaika Boke tongka coronavirus bo o joto yok yok kai bong samaya
cái lúc xin nó mà vậy khu yang lại cái tàu nó mà vậy khu yang lại cái tàu ở mà sai à mà nó ở ví dụ cái cái nó tổ chúng hắn nó ra cái thằng cũng thằng mấy à hình cũng mấy à cái bây giờ nó có thằng có mấy à muốn chúng thấy chúng con là mấy à tham ăn tham ăn con là bao khu ya không lại cái tàu cái bộ bây đồng bọn này cái là sao sẽ bốc phải yếu cái rất là trong nó còn trong giá trị bông so man sao đâu đi niệm sao đâu chung tuy bà đây cho nên bông bạc ra nó ha bạc ra thì bông bông bọc chỗ bông bọc phải mấy đồ rồi sẽ bà kia tham ăn ra mỗi chúng thấy chúng con là chúng thấy cho mấy ha bên kia Nong para ni bung kep ma. bác có unoram para Onoram para ma jaga. xong gạo sao bà lagang xong gọi Ke nong tinya bo mai rong mai mai bai. Rajanot ma chani muso. trong cái bông nó cám nó ra này hả cám bộ nó bông nó khắc trong nó mát trong hả trong bông trong nó rất nó sai cho cái đi trong bông nó bắt trong họ ít cho nó asi bắt được bông nó sai cho mát cái này তিপ্রামুথানি আদং সংবাই কক সামানি বিসিং তিচুং সাইমানখা শান্তিবাজার সাউথ ডিস্ট্রিক্টনি তিপ্রামুথানি আদং সং তাকুক হরেন্দ্র রিয়াং নিপেন রিয়াং তাকুক কঙ্কন মুরাসিং বুকুক সুমিতা মুরাসিং তাকুক রঞ্জিত রিয়াং আকসং সাকবাই থাং যে যা মানমানি রাং মাইরং তাই মৈথাই রিউইনাই চিনি তিপ্রাসা bialok laijak lukurmo chubana niwo kha kaham bakhabai sak tharei agogui pailaiga bonokare Omorpur sub division te ompi block bisingni sinai kamini tiprasa bialok laijak lukurong nobo chubana ni baginai sakbai thang jesuk manmani chaitok laijakha তাকুক কিষান কলই তাকুক সুকেন্দু কলই আকসং বনকারে অমরপুর সাব ডিভিশননি কুরমা এডিসি ভিলেজ মাদু থাং এডিসি ভিলেজ আমজাই রগবো সাকবাই থাংনো তিপ্রাসা বিয়ালক লাইজাক লুকুরংনো চুবানানি বাগৈ খা কাহাম বখাবাই আগগৈ ফাইকা তিপ্রামুথানি আদং তাকুক আসারাম রিয়াং আকসং mo haikeno hasteni joto tiprasa lukurong ithani kobokmo norongbo agagui phailai jadi tiprasa ni bial no katirna ni hingke sungjuto thansa anginai rajniti politics hayakeba dormo jat pat juto khibiwinai chung chini bubagrani kokchar mungno borom riwinai thansa angui phaimake siminu sung chini tiprasa ni obial no katiri malainai hambai